Nuaing monai mahita tuna mamiakon batu pertama ni pembangunan lapangan sepak bola HKBP di Seminarium Sibolonon. Songona takasta boto. Arga situ tudo nguluta ditubus tuhata. Alani ngulu naung ditubusi kondinggado tapature-ture asa hipas kita. Sada dalan mampai kita hipas ima berolahraga dan berolahraga bersama. Alanido ditahi HKBP pajongjong lapangan sepak bola di Seminarium Sibolonon kita kasudut no poso bui marsiajar songod dia mengulu sportif marite sian pertandingan di olahraga. Alanima atas goar ni sudi HKBP awi purus ni huriata di bagasan goar ni di bata ama anak do tod di Purbadia mamiakon batu pertamaon tuhatama na paradihon na kanarikot mangaramoti sudi pada tukang dison mamasu-masu sudi aka na mangalerohana manupahi ulaonon asa marsangap goar ni tuhata tarpasu-pasu nang ita tarpasu-pasu ma secara khusus Kabupaten Tapanuli Utaraon, inganan hajonjongan nih kantor pusat nih HKBP. Terpasu-pasu ma amang bupati tadison, namang uluhon Tapanuli Utaraon, asa sianon, marsaringar berita nauli ala sejahtera, mardohar Tapanuli Utaraon, ni uluhon ni amang bupation. Amin. Iba nama patauhon hamu di nasa ulau nadengan mangulahon lomoni rohana ai di patupa do di bagasan hamu nalao lomoni rohana marhite-hite Yesus Kristus di ba nama hasangapon i rodi saliling-ling na amin. Aku sada. Aku tulu tu. Oh luah. Ada dua. Oma posni rohaku. Naung upuka ulo nadinggan di bagasak kamu. Patuluson ni idui. Sahak rodi arini Kristus Yesus. Amin. Sian Polres sada mah. Pujion nasidama sogot guarmu natibul jalana sokal. Nabadia doibana Psalmen 90 sia ayat 3. Ini batu ini penjuru. Penjuru untuk semuanya, untuk umat. Jehovah doraja akahi terma kabangso marhabang sahon kerui mibana humutal ma tanon Psalmen sia pulusia ayat sada. Saya patibul hamu ma Jehovah di batatai jala marsingkang mahamu di dulu na badiai ai na badia do Jehovah di batatai. Ade Ngako kamu nasi datu Jawa
Ai molo marhasonangan hutai, marhasonangan ma dohot hamu. Jeremia 20 ayat.